kock, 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 lära, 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 lära. Peppar, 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 ljuv, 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 ljuv. Förstå, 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 förstå. Muskel, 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 muskel. Prova, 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 prova. Katt, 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 katt. Barberar, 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 barberar. Sylt, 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 sylt. Kock, kock, lära, lära, peppar, peppar, ljuv, ljuv. Förstå, förstå. Muskel, muskel. Prova, prova. Katt, katt. Barberar, barberar. Sylt, sylt. Arm, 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 arm. Nacke, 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 nacke. Väder, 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 väder. Läkare, läkare, läkare,
Läkare. Hoppa. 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 Avsluta. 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 Av. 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 Bro. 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 Lärare. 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 Tå. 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 Arm. Arm. Nacke. Nacke. Väder. Väder. Läkare. Läkare. Hoppa. Hoppa. Avsluta. Avsluta. Av. Av. Bro. Bro. Lärare. Lärare. Tå. Tå. Häst. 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 Byxor. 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 Svag. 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 Gråta. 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 Fot. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Seger. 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 Springa. Springa.
Springa. Springa. Tala. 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 Mode. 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 Häst. Häst. Byxor. Byxor. Svag. Svag. Gråta. Gråta. Fot. Fot. Tvärs över. Tvärs över. Seger. Seger. Springa. Springa. Tala. Tala. Mode. Mode. Middag. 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 Lilla. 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 Dansa. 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 Kläder. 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 Igen. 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 Lejon. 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 Meddelande. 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 Dryck. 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 Mormor. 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 Långsam. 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 Middag. Middag. Lilla. Lilla. Dansa.
Dansa. Kläder. Kläder. Igen. Igen. Lejon. Lejon. Meddelande. Meddelande. Dryck. Dryck. Mormor. Mormor. Långsam. Långsam. Skede. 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 Samla. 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 Tvätta. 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 Tallrik. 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 Kanin. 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 Läsa. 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 Hacka. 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 Gå. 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 Nej. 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 Borsta. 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 Skede. Skede. Samla. Samla. Tvätta. Tvätta. Tallrik. Tallrik. Kanin. Kanin. Läsa. Läsa. Hacka. Hacka. Gå. Gå. Nej. Nej. Borsta. Borsta.
Sjuksköterska. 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 Moster. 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 Farbror. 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 Simma. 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 Bröst. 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 Steg. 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 Ursäkt. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Äta. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Moster. Moster. Farbror. Farbror. Simma. Simma. Bröst. Bröst. Steg. Steg. Ursäkt. Ursäkt. Använda sig av. Använda sig av. Äta. Äta. Ha på sig. Ha på sig. Gris. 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 Fylla. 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 Fånga. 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 Njut av. Njut av. Njut av.
Njut av. Snabbt. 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 Botten. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Ge. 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 Glädje. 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 Slips. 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 Gris. Gris. Fylla. Fylla. Fånga. Fånga. Njut av. Njut av. Snabbt. Snabbt. Botten. Botten. Lära sig. Lära sig. Ge. Ge. Glädje. Glädje. Slips. Slips. Klassrum. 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 Examen. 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 Promenad. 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 Orm. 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 Förmögenhet. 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 Läsa. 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 Studerande. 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 Sälja. Sälja.
Sälja. Sälja. Mus. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Klassrum. Klassrum. Examen. Examen. Promenad. Promenad. Orm. Orm. Förmögenhet. Förmögenhet. Läsa. Läsa. Studerande. Studerande. Sälja. Sälja. Mus. Mus. Skaffa sig. Skaffa sig. Stark. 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 Se. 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 Flytta. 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 Klar. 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 Häftigt. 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 Strumpor. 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 Stolthet. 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 Suddgummi. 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 Skrivbord. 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 Lim. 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 Stark. Stark. Se. Se. Flytta.
Flytta. Klar. Klar. Häftigt. Häftigt. Strumpor. Strumpor. Stolthet. Stolthet. Suddgummi. Suddgummi. Skrivbord. Skrivbord. Lim. Lim. Kniv. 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 Mun. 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 Hoppas. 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 Spela. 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 Lång. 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 Tärningar. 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 Hitta. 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 Vegetabiliska. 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 Efter. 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 Svår. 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 Kniv. Kniv. Mun. Mun. Hoppas. Hoppas. Spela. Spela. Lång. Lång. Tärningar. Tärningar. Hitta. Hitta. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Efter. Efter. Svår. Svår.
Hål. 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 Lätt. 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 Sova. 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 Köpa. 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 Dö. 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 Dun. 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 Säga. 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 Tå. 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 Sätta. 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 Räkna. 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 Hål. Hål. Lätt. Lätt. Sova. Sova. Köpa. Köpa. Dö. Dö. Dun. Dun. Säga. Säga. Tå. Tå. Sätta. Sätta. Räkna. Räkna. Godis. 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 Brandman. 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 Vem. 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 Ris. Ris. Ris.
Ris. Ledsen. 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 Stövlar. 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 Får. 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 Bok. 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 Måltid. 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 Resa. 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 Godis. Godis. Brandman. Brandman. Vän. Vän. Ris. Ris. Ledsen. Ledsen. Stövlar. Stövlar. Får. Får. Bok. Bok. Måltid. Måltid. Resa. Resa. Ringa. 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 Dyr. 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 Sjuk. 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 Stå. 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 Kyckling. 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 Blomma. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Rök. Rök.
Rök. Rök. Kontrollera. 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 Fotboll. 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 Ringa. Ringa. Dyr. Dyr. Sjuk. Sjuk. Stå. Stå. Kyckling. Kyckling. Blomma. Blomma. Känna till. Känna till. Rök. Rök. Kontrollera. Kontrollera. Fotboll. Fotboll. Fröken. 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 Måla. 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 Ful. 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 Räv. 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 Följ. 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 Svart. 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 Varm. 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 Falla. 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 Torr. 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 Trädgård. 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 Fröken. Fröken. Måla. Måla. Ful.
Ful. Räv. Räv. Följ. Följ. Svart. Svart. Varm. Varm. Falla. Falla. Torr. Torr. Trädgård. Trädgård. Färsk. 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 Tand. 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 B. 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 Hjälp. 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 Näsa. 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 Bakåt. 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 Nötkött. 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 Smörgås. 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 Gym. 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 Oroa. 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 Färsk. Färsk. Tand. Tand. B. B. Hjälp. Hjälp. Näsa. Näsa. Bakåt. Bakåt. Nötkött. Nötkött. Smörgås. Smörgås. Gym. Gym. Oroa. Oroa.
Hjälte. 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 Myra. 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 Knä. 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 Vatten. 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 Post. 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 Bröd. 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 Anka. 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 Närvarande. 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 Vilja. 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 Minne. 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 Hjälte. Hjälte. Myra. Myra. Knä. Knä. Vatten. Vatten. Post. Post. Bröd. Bröd. Anka. Anka. Närvarande. Närvarande. Vilja. Vilja. Minne. Minne. Par. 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 Kropp. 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 Färg. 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 Jaga. Jaga. Jaga.
jaga, besök, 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 förlåt, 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 förlåt. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Molning. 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 Vild. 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 Dörr. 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 Par. Par. Kropp. Kropp. Färg. Färg. Jaga. Jaga. Besök. Besök. Förlåt. Förlåt. Gifta sig. Gifta sig. Molning. Molning. Vild. Vild. Dörr. Dörr. Både. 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 Söt. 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 Bära. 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 Socker. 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 Ensam. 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 Mjölk. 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 Klocka. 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 Dålig. Dålig.
Dålig. Dålig. Sitta. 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 Hungrig. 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 Både. Både. Söt. Söt. Bära. Bära. Socker. Socker. Ensam. Ensam. Mjölk. Mjölk. Klocka. Klocka. Dålig. Dålig. Sitta. Sitta. Hungrig. Hungrig. Göra. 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 Fråga. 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 Rösta. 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 Ton. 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 Klocka. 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 Tjock. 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 Kall. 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 Resten. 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 Bära. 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 Sax. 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 Göra. Göra. Fråga. Fråga. Rösta.
Rösta. Ton. Ton. Klocka. Klocka. Tjock. Tjock. Kall. Kall. Resten. Resten. Bära. Bära. Sax. Sax. Höger. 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 Gammal. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Galen. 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 Hatt. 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 Rädsla. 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 Björn. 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 Steka. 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 Ansikte. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Höger. Höger. Gammal. Gammal. Ha kvar. Ha kvar. Galen. Galen. Hatt. Hatt. Rädsla. Rädsla. Björn. Björn. Steka. Steka. Ansikte. Ansikte. Kolla på. Kolla på.
Öga. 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 Små. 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 Tillbaka. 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 Ön. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Enorm. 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 Hemlighet. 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 Arg. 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 Kort. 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 Bra. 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 Öga. Öga. Små. Små. Tillbaka. Tillbaka. Ön. Ön. Ring upp. Ring upp. Enorm. Enorm. Hemlighet. Hemlighet. Arg. Arg. Kort. Kort. Bra. Bra. Golv. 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 Runda. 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 Hård. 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 Flygplan. Flygplan. Flygplan.
Flygplan. Bomba. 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 Tacka. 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 Fisk. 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 Familj. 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 Stol. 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 Blåsa. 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 Golv. Golv. Runda. Runda. Hård. Hård. Flygplan. Flygplan. Bomba. Bomba. Tacka. Tacka. Fisk. Fisk. Familj. Familj. Stol. Stol. Blåsa. Blåsa. Dotter. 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 Öra. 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 Skjorta. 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 Stor. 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 Kjol. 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 Schema. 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 Volleyball. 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 Studie. Studie.
Studie. Studie. Mat. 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 Skära. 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 Dotter. Dotter. Öra. Öra. Skjorta. Skjorta. Stor. Stor. Kjol. Kjol. Schema. Schema. Volleyboll. Volleyboll. Studie. Studie. Mat. Mat. Skära. Skära. Chef. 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 Gaffel. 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 Lektion. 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 Kvinna. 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 Runt. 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 Kärlek. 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 Prata. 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 Mänsklig. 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 Vänta. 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 Ha. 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 Chef. Chef. Gaffel. Gaffel. Lektion.
Lektion. Kvinna. Kvinna. Runt. Runt. Kärlek. Kärlek. Prata. Prata. Mänsklig. Mänsklig. Vänta. Vänta. Ha. Ha. Get. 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 Håll. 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 Skog. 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 Jacka. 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 Låg. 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 Billig. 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 Lyssna. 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 Frånvarande. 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 Hata. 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 Våt. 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 Get. Get. Håll. Håll. Skog. Skog. Jacka. Jacka. Låg. Låg. Billig. Billig. Lyssna. Lyssna. Frånvarande. Frånvarande. Hata. Hata. Våt. Våt.
Fabrik. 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 Brun. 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 Tillsammans. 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 Tumme. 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 Byta. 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 Tidigt. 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 Leva. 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 Vakt. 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 Sur. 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 Äpple. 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 Fabrik. Fabrik. Brun. Brun. Tillsammans. Tillsammans. Tumme. Tumme. Byta. Byta. Tidigt. Tidigt. Leva. Leva. Vakt. Vakt. Sur. Sur. Äpple. Äpple. Punkt. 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 Gul. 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 Levande. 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 Armbåge. Armbåge. Armbåge.
armbåge, skicka, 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 dal, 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 tror, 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 tror. Skal, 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 ung, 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 ung. Äta, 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 äta. Punkt, punkt. Gul, gul. Levande, levande, armbåge, armbåge, skicka, skicka, dal, dal. Tror, tror, skal, skal, ung, ung, äta, äta. Ner, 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 ner. Mage, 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 mage. Hund, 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 grön, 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 grön. Bra, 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 bra. Polis, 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 polis. Fläsk, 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 fläsk. I, i,
Älskling. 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 Anlända. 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 Ner. Ner. Mage. Mage. Hund. Hund. Grön. Grön. Bra. Bra. Polis. Polis. Fläsk. Fläsk. I. I. Älskling. Älskling. Anlända. Anlända. Väska. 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 Hud. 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 Bakom. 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 Mygga. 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 Fjäril. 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 Smutsig. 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 Blod. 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 Rena. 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 Ägg. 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 Innan. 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 Väska. Väska. Hud. Hud. Bakom. Bakom. Mygga.
Mygga. Fjäril. Fjäril. Smutsig. Smutsig. Blod. Blod. Rena. Rena. Ägg. Ägg. Innan. Innan. Dröm. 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 Mot. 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 Gruta. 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 Cykel. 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 Leende. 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 Träffa. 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 Grå. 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 Sköldpadda. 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 Växa. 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 Mor. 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 Dröm. Dröm. Mot. Mot. Gruta. Gruta. Cykel. Cykel. Leende. Leende. Träffa. Träffa. Grå. Grå. Sköldpadda. Sköldpadda. Växa. Växa. Mor. Mor. Elefant. Elefant.
Elefant. Elefant. Potatis. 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 Snabb. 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 Mycket. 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 Kust. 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 Låna. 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 Ut. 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 Behöver. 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 Sjunga. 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 Göra. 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 Elefant. Elefant. Potatis. Potatis. Snabb. Snabb. Mycket. Mycket. Kust. Kust. Låna. Låna. Ut. Ut. Behöver. Behöver. Sjunga. Sjunga. Göra. Göra. Mynt. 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 Komma. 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 Döda. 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 Hög. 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 Tandläkare.
Tandläkare. Tandläkare. Tandläkare. Sluta. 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 Sväng. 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 Blå. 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 Frukost. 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 Lögn. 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 Mynt. Mynt. Komma. Komma. Döda. Döda. Hög. Hög. Tandläkare. Tandläkare. Sluta. Sluta. Sväng. Sväng. Blå. Blå. Frukost. Frukost. Lögn. Lögn. Farfar. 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 Baka. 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 Fängelse. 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 Dra. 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 Fattig. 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 På. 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 Kör. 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 Axel. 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 Axel.
Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Växla. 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 Farfar. Farfar. Baka. Baka. Fängelse. Fängelse. Dra. Dra. Fattig. Fattig. På. På. Kör. Kör. Axel. Axel. Stanna kvar. Stanna kvar. Växla. Växla. Ben. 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 Groda. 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 Drake. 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 Blåsigt. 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 Brorsan. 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 Skriva. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Betala. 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 Go. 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 Linjal. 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 Ben. Ben. Groda. Groda. Drake. Drake. Blåsigt.
Blåsigt. Brorsan. Brorsan. Skriva. Skriva. Tycka om. Tycka om. Betala. Betala. Gå. Gå. Linjal. Linjal. Nu. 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 Skrika. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Delfin. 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 Kontanter. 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 Jobb. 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 Flyga. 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 Inbjudan. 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 Tryck. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Nu. Nu. Skrika. Skrika. Koka upp. Koka upp. Delfin. Delfin. Kontanter. Kontanter. Jobb. Jobb. Flyga. Flyga. Inbjudan. Inbjudan. Tryck. Tryck. Ha sönder. Ha sönder. Kök. Kök.
Kök. Kök. Så. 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 Skratt. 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 Bild. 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 Beröm. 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 Penna. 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 Törstig. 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 Djur. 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 Anteckningsbok. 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 Passera. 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 Kök. Kök. Så. Så. Skratt. Skratt. Bild. Bild. Beröm. Beröm. Penna. Penna. Törstig. Törstig. Djur. Djur. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Passera. Passera.